Sa 97.5 OK FM, masinman PBN TV5, live man kami sa Facebook, i-follow, asin i-like ang OK FM Bicol, o kaya man OK FM Bangon. Sa YouTube naman, i-type lang po ang Bangon Action Bareta. 32 minutos, makalampas ang alas 5, nin amay na pagkaaga. Ang time check na yan, atod sa Indokang Cabral, Bicolandia Supermart, lasinman kan original na Master Square. Action Bareta sa OKFM. Mga bareta sa Radyo Nasyonal, Internasyonal, Karawan, Showbiz, Salud, asin negosyo sa inunang maantabayanan digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas, asin mas pinagayon na DZOK-FM 97.5. Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Kaibahan ang mga reporters na mapaabot ng mga lokal na bareta sa luwas ka istasyon. Aksyon Bareta sa OKFM. Aksyon Bareta sa OKFM. Magatugang good morning sa Sendo Kabos. Andaw kita nin Sabado ngunyan, pizza 5 kan bulanin Disyembre taon 2020. Radio Technical Jonathan Lopez, ini po ang Sendong lingkod, si Ron Enon. O yan headline sa lado lokal. DSWD Bicol, naghagad na ning ayuda sa mga kapitan. Naganing sadang pakahayon ang record sa listahanan. Action Bareta sa OKFM. Senator Richard Gordon, asin man Senator Manny Pacquiao, magkasabay na yaon sa Kamsol ngunyan. Action Bareta sa OKFM. Sa iba pang headline sa lado lokal, alangkaw na opisyal kan New People's Army, dakop kan mga pulis sa sinman, mga soldados. Action Bareta sa OKFM. Sa iba pang headline sa lado lokal, headlines pa mga tugang sa lado lokal. Mga LGU nakabali sa kadagdagan o kaya man sa listahan. Naigwanin na kadagdagan na pondo halis sa national government. Nangapoda na direktang ibaba sa senda ang nasabi ng ayuda. Action Bareta. Sa lado lokal, konsultasyon sa mga outpatient sa Bicol Medical Center sa maabot na Martes. Suspendido sigon sa opisina kan BMC. Action Bareta sa OKFM. Samantala sa Ladukan Showbiz, desisyon ni Daniel Padilla, asinman Catherine Bernardo, na dagos ng magpakasal, uyunan kan sa indang mga tagahanga. Action Bareta sa OKFM. Sa Ladukan Sports, Mike Tyson, hinangaan. Kasaya mga tagahanga hulimangkan. Bilis pa kani sa kawat na boxing. Action Bareta sa OKFM. Yan ang headline sa detalyes at yan lang. Halina't magsama-sama sa pagbibigay ng saya. Sa araw ni Jesus ngayong Pasko,
magmahalan tayo. Masiglang salubungin ang kanyang pagdating, kasama ang pamilya, malusog at masaya. Iwasan ang sakit ngayong Kapaskuhan. Rice Coffee 14 in 1+1. Merry ang Christmas, pagmalusog ang pamilya. Maligayang Pasko mula sa Rice Coffee 14 in 1+1. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Magatugang good morning sa Sendo Cabos. Uyan na po detalles sa sarado lokal. Sa mga nagpaplanong magpa-check up sa Bicol Medical Center sa maabot na pizza 8 ngunya na bulan. Ipagpalipas na muna inian na bagay na ipinahayag kan management kan outpatient department o kaya man OPD. Kung naman kan deklaradong special non-working holiday ang Disyembre 8. Sabi kanina, mayo nin si Sayman na persona na pwedeng maabutan sa OPD Department kan Bicol Medical Center. Ipinaabot ini sa gabos na mga miyembros kan media nasabi ng announcement. Maganisa ng day na mabuyo pa si iba pang mga pasyente na gustong magpa-check up lalo na si mga hali sa harayong mga banuaan digdi sa naga. Mabukas man na tulos ang OPD o kaya man outpatient department sa masunod na aldaw Disyembre 9. Kung kaya sa paagi kang announcement na ini, pinapakulayan na kung si Sayman, si mga nabibisto o kaya man mga taong gustong magpa-BMC sa Pizza 8, yan kinakaipuhan ipagpalipas na muna. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Igwa kita nin report na magalis sa luwas para binalil sa inuman gadan ang detalles. Maghali kay Carlo Baldosa. Carlo, please come in. Dead on the spot ang sarong parauma sa banuan kan si Ruma Kamar ni Sur kan badilon ini kan day palabistong persona mantangyaw ini sa sarong inuman binisto ang biktima na si Jose Tobali Ikatalya 40 anyos may agum kan barangay San Ramon si Ruma Kamar ni Sur nagluluwas sa investigasyon nangyari ang pagmabadil kan Webes na paggabanggi sa harong kan sa amigo kunhain sa tao kan sidang ilistoryahan sa harong day bistarang persona na armado ning day pamaaraman ni kalibre ni badil ang basang sa nang bubunuto ali sa diklom asin pinaputukan sa payo ang biktima rason kan tulus kainin kagadaran. Marikas sa nagdulagan sospek mantangan nasabi ng biktima ang pigpurbaran pamangkuta ng pigdalagan sa pabulungan. Alagan ini, ang pinagdeklarang rival kan mga doktor. Palagos pa man sa kinukondusir na investigasyon ang PNP sa nasabi ng banwaan para sa posibilidad na ikakabisto kang suspetsado. Dagdag na baril sa lokal para sa 97.5 OKFM. Ini si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Salamat Carlo Baldosa sa imong report na yan. Dumang kita sa Camarines Norte, labi-labi ang pagpapasalamat ni Gobernador Egay Talyado sa kabos ng mga negosyante duman sa dait at sinibapan mga banuan. Ulimangkan pagkataunin na simbag sa sayang pangapunan na kung pwede magpadaranin na ayuda sa lokal na gobyerno sa Kapitolyo. Iyan pagkatapos na nagkukulang-kulang na ang saindang calamity fund. Uli naman kan na ginastos nga ni kan na COVID-19 magkapon pa kan na bulanin na Marso sakod sa ngunyan na persente. Matatandaan kan na magkigwanin na damage assessment report. Nagkagisarang mga simana, sinabi kan na gobernador. Nasa panahon ngunyan kinakaipuhan magtabangan. Kasabay kan na pangapunan na yan, suportado man ni Vice Governor Concon Panotes. Ang pangapunan kan na gobernador kung kaya ang ibang mga negosyante digdi, kabali na ang iba pa mga korporasyon ang nagkatauning ayuda. Kabali na si mga may operasyon sa pagmimina
sa ibang mga munisipyo na sakop kan Camarines Norte. Kaya nasugmaan MT Labo Exploration and Development Corporation sa pagimangkan sa indang manager na si Engineer Arantino Ranin. Nagduhol mismo nin ayuda sa Kapitolyo Provincial kay banan an sa indang mga staff na si Rod Hilero asin man Melanie Valenciano kan Exploration and Development Corporation. Sinabi kan mga ini naan sa indang negosyo na yaon sa Jose Panganiban an nagtatama-tama man kung kaya nadadapat sa nasindang magkataon ning ayuda sa pagimangkan na donasyon sa Kapitolyo Provincial duman sa Camarines Norte. Aksyon Barrera sa OKFM. Bangon Banwan Report. Kunong taman ang linya magahali ki Hil de la Cruz. Hil, please come in. Arestado sa banwaan ning tinambak Camarinesor ang sarong personang may kinakampang na kaso ng duwang kasong panlulugos sarong man na kasong acts of lascivious business. Matapos ani ang sirbiyaning mandamiento de aresto kan mga autoridad mga banang alas 3:35 ng pagkahapon kang nakaaging aldaw duman sa zona 3 kan barangay San Roque tinambak Camarinesor ana tinambak Municipal Police Station sa pangihinan si Police Major Dominic Boregas pinag-arestar ang akusadong si Marlon Oreño Ibergara 28 anyos sa Maylibin Partner si residente kan zona 3 San Roque tinambak Camarinesor sa bisa kan warrant of arrest sa kasong panlulugos na duwang bilang asin man ang kasong acts of lascivious business na sayang nakomiter sa sarong minor de edad. Mientras tanto, ang kasong panlulugos mayong pinag-rekomendang piyansa na husgado para sa sayang temporaryong libertad. Mientras tanto, ang kasong acts of lascivious business may pinag-rekomendar na piyansa nakakalaga ng 36,000 pesos. Ang mandamiento de aresto pinag-issue ni Honorable Judge Virgilio Ferrer, ang acting presiding judge ng RTC Branch 63 5th Judicial Region kang Calabanga, Camarinesor. Mientras tanto, ang nasambit ng akusado, ang yaon ng ngunyan nakadetini sa ipatura kan PNP Asintani, may ng pag-asa pa ining makaluwas dahil kan magagabat niyang kinakampang na kaso. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OKFM, iniman si Hil de la Cruz, gusto ko okay ka. Aksyon Barrera sa OKFM. Salamat man na Hil de la Cruz sa Simon report na yan. Sa iba pa na detalye sa mga tugang salado lokal nagbisita digdi sa syudad ng Naga. Ang National Statistician asin man Civil Registrar General kan Philippine Statistics Authority sa pagiman ni Yosik Dennis Mapa. Yan sanang tangali sanang siguraduhon na magiging pulido ang preparasyon sa step to registration kan National ID System. Tigatawanan na doon ni Yosik Mapa ang importansya kan National ID, lalo na duman sa mga low-income families na apela kan mas mapapadali kay ni ang transaksyon sa mga ahensya sa opisina di gobyerno. Dinhulikan sa usanaman ang identification card na kakaipahanon. Ini ang magiging dalan tangan ni sanang ang saindang financial inclusion siling kan pagbubukas kan mga account sa bangko. Tabang kang Land Bank of the Philippines. Diga sasabi na ang LGU-based registration center na kabuktak ngunyan sa second floor kan Bicol Science and Technology Centrum. Matatandaan, nagapong kan October 12. Ang step 1 o ang pre-registration kan mga yaon sa listahanan kan DSWD na pag-enot na o kay mapig-enot na ang registration susog sa kasuguan kan gobyerno nasyonal. Aksyon Barrera sa OKFM. Bangon Banwan Report. Kunong taman ang linya ni Ernie Marfil. Ernie, please come in. O yan ang police report sa Banwaan kan Libanan, Camarines Sur. May sarong vehicular accident na nangyari sa Calabanga National Highway. Yan sa may Pigito. Sabi sa report kan na Philippine National Police alas 9 o
alas 9 din Banggi, an oras. Kan nagmumotor na si Eddie Paldubia, Dinaraw, kan kagaygawa, gikan sa Camarines Sur, o si Pukot Camarines Sur, papuli na. Lunat yan itong na single motorcycle, alagan mag-abot sa may Bigito, buminudal ini sa sarong nakaparking na truck sa gilid kan tinampo. Nagkarurungasan, tamarikas kaya andalagan kan sinabit ng ining yan nagmumotorsiklo. Rungas siya asinteg kasiributan na darawon kan mga otoridad dyan sa Bicol Medical Center. Siya ngunyan nagpapabulong na, ninuliman sa sinapong tama matapos na magliligid sa tinampo, asin man ang sayang motorsiklo rugado matapos na buminudal sa nakaparking na truck. Yan ang police report ako, Sir ni Marfil. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Gusto ko, okay ka. Hoy Besh, hindi ka man palan sa Master Square Department Store nagsha-shopping pa more. Siyempre, Sisi. Puon ka ito, hastawan yan, hindi kita sa urig. Master Square Department Store. Ay, true ka dyan, Besh. Nasa sentro lang pati. Mahiwas, fully air-conditioned, kompleto sa kabarato talaga ang gabos na items. Correct ka dyan, Sisi. Convenient na maray, kaya hayahay magbakal o maggrocery. Lalo na ngunyan na holiday season. Master Square Department Store sells RTWs, shoes, school uniforms, infant wear, school and office supplies, sewing notions, religious items, books, sports and gym equipment, laboratory supplies, art supplies, assorted pens, novelties and albums, earrings and accessories, toys, houseware, tech-top section, and they also offer made-to-order balloons and gutting service. Master Square Department Store, established in 1988. Ini ang original. Sa gitna ng malalang traffic at ulan, tuloy ang laban. Panahon man ang karamdaman, tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day na tratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Racial, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. Yayain na si nanay at tatay bumili ng mga regalo sa inaanak ngayong Pasko. O anong galak sa regalong matatanggap kay Ninong at kay Ninang binili sa CBS Supermart. Magagandang mga laruan sa CBS ka na, Christmas items at mga pangregalo sa CBS kompleto. May free gift wrapping para masaya ang Pasko. Ang Cabral Bicolandia Supermart handang tumulong sa inyo. Cabral Bicolandia Supermart bumabati sa inyo ng maligayang Pasko.
Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Para sa samahang matamis pero di nakaka-diabetes, subukan na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay mula sa halamang stevia na mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Sweet and Fit Stevia Powder. Good for cooking, hot and cold beverages. Best for your coffee. Walang kolesterol, calories at carbohydrates. Kaya purong natural at mataas ang kalidad. Sweet and Fit Stevia. The Philippines first. Support local. Buy local. Mag Sweet and Fit Stevia na. Sweet and Fit Stevia. Sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga Suki Groceries, supermarkets at drugstores sa inyong lugar. Mabibili sa Mercury Drug. Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, sa Anjena kumpleto ka. Sa 6 na pirasong bibilhin, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng San Lucena, ang discount mo ay lalaki pa. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Anjena Trading puntahan, tipid ka na, may sweldo pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Anjena. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Anjena. Halika na sa Anjena, may sweldo pa sa Anjena. Sumali at makisiya sa pinakamalaki, pinakabongga, pinag-uusapan at pinakaabangang Christmas contest sa barangay. Saya ng Diwa ng Pasko S&D Giant Parol Making Contest. Bukas sa lahat ng mga barangay mula sa mga qualified organizations, barangay councils o community groups sa Naga City. Manalo ng naglalakihang pampremyo. First prize, 300,000 pesos. Second prize, 200,000 pesos. Third prize, 100,000 pesos. Plus 30,000 pesos consolation prizes to non-winners. Saya ng Diwa ng Pasko 2020 Giant Parol Making Contest. Sponsored by Sir Noel De Luna, S&D, Kusog Bicolandia, and the Board of Directors of the Kapisanan ng mga Sangguniang Barangay Kagawad ng Naga City. For details, please text Papa Nico at 0945-600-9557 or visit our Facebook page for information. Gusto ko, okay ka. Aksyon Barera sa OKFM. Pagkatugang eksakto ng 5 minutos bago mag-abot ang alas 6 din na pagkaaga. Nagdagantaan na report na maghahali sa luwas. Bangon Banwan Report! Sarong personelo sa BGMP Tigaon, liwat na pig-serbihaning mandamiento di aresto. Ang detalles maghahali kay Carlo Baldosa. Carlo, please come in. Liwat pinaserbihan mandamiento di aresto kanusgado ang sarong personero sa BGMP Tigaon. Pulis sa pagtumong kay ni sa mga otoridad. Ang 26 anyos na solterong si VJ Riva E. De Los Santos kan Barangay Jangaw. Ang liwat pinaserbihan kasabi ng kasuguan mantang nakulong ini sa pasilidad. Direct assault ang nakapalaman na kausang sabi ng warrant of arrest na ipiniluwas kanusgado. Dagdag na informasyon sa radio lokal para sa 97.5 OKFM. Ini si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Iba pang detalyes sa mga tugang sa lado lokal. Kinot na ining ipinagkatao duman sa Birac, Catanduanes na pinakinabangan kan 364 mga pamilya. Kunya na aldaw sa banuang kan Kalabanga, iko naman ng 58 nga pamilya ang makaka-resibi kan shelter toolkit asin man galvanized iron sheets sa sinibapang tabang. Ini pinag-coordinate sa PRC digdi sa Kamsur.
sabi na dayman na gabos iyan matatawanan, alagad ang pinakaimportante ang Philippine National Red Cross ang naggibo o kay man naggibo din na pagi. Kaya sanang makatabang lalo na duman sa talagang tinamaan kan natulong kayong magkasunod na bagyo. Kanakagis sanang aldaw nagduong ang MBPRC. Duman sa Katanduanes sa bitbitan man lain-lain na klase ng ayuda magapon sa pagkakan pati na mga heavy equipment na sendang ginamit tangan sanang maibalik ang mga tinampo, ang ibapan mga building na kinakipuhan ang mga gamit. Duman sa Katanduanes, inot na siyang pinasalamatan ni Governor Boboy Kua. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa iba pang detalyes sa mga tugang sa lado lokal, katabang nangunyan kan Department of Social Welfare and Development o kay man DSWD. Ang mga lokal na gobyerno, tangali sinang o kaya man solusyonan ang padagos na reklamo sa ginigibong validasyon kan listahanan. Ang binilog na Barangay Verification Team. Ini sa ladukan na barangay asinman Local Verification Committee sa munisipyo. Kung sa syudad naman, kinakapuan maggibuman kan nasa binang team ang Local Verification Committee o kaya man LBC. Pinagbilog kan Local Chief Executive sa munisipyo, syudad. Sa pagimangkan na Social Welfare and Development Office. Dua pang mga representante ali sa civil society organization yan rastantong ang barangay verification team pinagbibilog kompuesto kan na kapitan an enot na kagawad asinman ang kagawad na in charge sa social service kabaliman ang civil society organization sa sendang barangay. Ginibo ini kan DSWD tangan sanang maging patas asin mayong magiging anomalya sa pagpili kan mga pamilyang manginginabang na ayuda hali sa DSWD. Aksyon Bareta sa OKFM. Pang detalyas sa mga tugang sa lado lokal sa Banuang kan pili kita ngunyan kakaibang pasikat ngunyan ang ginigibo kan lokal na gobyerno sa Banuang kan pili hulimang kan kabos na mga line agencies ang manginginabang sa bonus na ipinagtalaan kan alkalde magapon sa mga polis, Bureau of Protection, maging ang judiciary asin dakol na bilang kan mga patukdoan manginginabang. Apel yan sa mga job orders asin man kaswal kabalinaan regular na empleyado kan na munisipyo. Kan nasugma sinabi ni Alkalde Tomas Bongalunta kung ang ibang munisipyo dahil nagigibo kayan ang Banuang kan napili taon-taon lalo na sa iyang administrasyon tinatawanan ng ayuda ang nasabi ng line agencies na katabang kan local government unit. Apel kayan igwapasindanin mga food packs kabalinaan bagas na itataw sa mga ini. O yan konfirmasyon ni Alkalde Tomas Bongalunta. Ang makakakuha pa ng pwede gabos sa empleyado, regular, equivalent to 1 month salary. Iyan, kami anak pong kayan sa bilog na kamso sa itong 14th month ping inaapod. Di iwa bagang 13th month. Iyan, tataw yan sa pag-imahinga kang Republic Act, ligaw kung anong Republic Act, na magtaong incentive sa gabos sa empleyado kang gobyerno, inaapod na 13th month pay. Ang munisipyo, nagtaon man po, kung ako kan mag-alkalde, igwa magkitangkit na taong 14th month pay. Yulitide bonus man yan. Igwa man po nga po dyan. So,
Ngayon, pala po kaya, iwapan mga food pack na tinataw sa mga empleyado. Yan po. Na palain kaya, itong mga job orders, iba man po yan makukuha. Ngayon, ang compute nila, mga 6,000 pesos ganito. Na isip mo dahil kang COVID, nabawasan na dikit. Na palain po katong regular employees, mga GO, ito pong mga line agencies na attach sa Samuya, LGU Pili, igwama po yan. Sisa yan. PNP, Fire, mga judges, yung mga judiciary, kabali pong empleyado. Palain po kaya, gabos na teachers po sa supervisors. Apat po yan, mga principal, mga teachers, then empleyado kan deped na yaw sa Samuya. Ang good news na yan na sinabi ni Alcalde Tomas Bongalonta, magkakatotoo kon ang sanggunian bayan. Pagiman ni Vice Mayor Bigbig Solano. Mag-uyon sa kahagadan na yan kan Office of the Mayor. Natawanan ka nasabi ng bonus. Alagad ang problema, ninhulikan matinding sitwasyon in politika sa manuang kan napili. Na permina sa nang kinokontrakan sanggunian bayan ano man ang mga project o kaya man kahagadan ni Alcalde Tomas Bongalonta. Magkakatotoo ang nagabos na yan na bonus kung aprobahan kan sanggunian bayan ang budget. Alagad kung dai, pwedeng dai mapakinabangan iyan kunya na bulanin na Disyembre. Sinabi ni Bongalonta na kung gusto nindang maitaw tulos iyan, tabako yan sa papel kan alkalde. Pinakipuan ang mga empleyado, dumana na ang sangguniang bayan. Kanisan ng persahon na aprobahan na ang nasabi ng budget. Tama yan. Kaya nga ni, sa Lunes, yung gabos ng mga empleyado, pati mga GO, magyana sa sangguniang bayan. Taning pakiulan, load-load na nila dyan, tagabi ng palod-load dyan. Ay bako ko magkasala yan kung magsanda-sinda. Ay bako man ako nakakaulang, takong ako sana, kada business sa panahon na takaypuhan na nila, itataw yan. Talang Mayor, ining about sa bonus na pig-raise ni Ma'am Olive, but mo sabihon kung padagos na magmatagas ang sanggunian bayan na i-release yan budget na yan this month of December, pwedeng desin na makabonus kung yan na bulan. Well, nasa sa inda yan, sa sagunang tapuliroso ng makibaga dyan. May mga tao kayo dyan, huwag dyan na consultant, si Vice Mayor, sabi ng mga kagawad. May hagyanan na pinag-ibo, dyan nag-aagi ang advisor kaya ni Vice. Yan ang medyo mainit-init na pahayag ni Alcalde Tomas Bongalonta. Aksyon Barrera sa OKFM. Bangon Banwan Report. Bunutan na linya ni Hil de la Cruz. Hil, please come in. Kasong pagbalgar kan Republic Act 10591 o ininapod na illegal possession of firearms ang pwedeng kahampangon kan duwang persona sa banwaan ng Sipokot, Camarinesor matapos sa sindaan madakop asin imbestigaran kan mga autoridad. Segun sa ginibong investigasyon kan PNP nagduluwas mga bandang alasing kuning pagkaga kaso nakaaging aldaw dyan sa barangay Isusina Sipokot, Camarinesor. Anduang suspisadong sindan Noel Peñaridendo y de la Cruz, 45 anyos may agom asinman, si Ryan de la Cruz y Castro, 31 anyos anas mga residente, kan barangay Isusina Sipokot, Camarinesor. Anyaon sa impluensya ning arak, esenta ini, ang nagahahamon ning laban, asinman na si ansaro kay niyo ansaro kang si Noel Peñaridendo mientras tanto ini, an armado kana sumpak, kana ini ana badilon o papaputukan ang sarong nangara na Bernard Duran Ifraga, 33 anyos soltero, nasa kadyan man sa sinambitang barangay. Maray na lang ita ang nasambitang biktima anda tinamaan, kaya ini ang nakadulag. Yan tras tanto, ang naduwa sa pagkatapos kan sa idang pambabadil, tulos-tulos ining duminalag, alagad palibasa, yaon sa impluensya ning arak, kaya dahil tulos ini nakadalaga ning marikas. Natulos man na natakop kan mga nagresponding, mga autoridad kan Sipokot Municipal Police Station. Sa pagkaroon ini ang madakop, duman ako sa posisyon kan nasambitang si Noel, ang sa iyang daradarang sumpak,
Asin man ini, ang tulos man na pinagdara sa pastora kang PNP para iniyo ang imbestigaran. Mientras tanto, ang duwa, ang yaon ng unyan sa pastora kang PNP, patinaman ang ebidensya. Asin tani, ang nakatala ng sa hampangon ang nasambitang kaso. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OK FM, ini man si Hil de la Cruz, gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OK FM. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Ubo! Ubo! Sipon! Sipon. Hatsing! Hatsi! Lagnat! Lagnat. Hawaan! Doble-doble ang banta sa kalusugan ng mga bata ngayon. Kailangan nila ng dobleng proteksyon. PedZinc Plus C. It combines the power of vitamin C and zinc na tulong sa pag-alaga ng resistensya. PedZinc Plus C. Mahalagang paalala, ang PedZinc Plus C ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Kang Rachel, Tagalabaw, Ligmana. Sakit yung stick mo. Wala ko parang digaya ko ng maasim para pag may kalamansi yung binibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rise Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko, yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Mga tugang, dainan niya to poproblemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan para magsaod nin hulita, igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Calawag, San Felipe Market. Mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagod iba pang mga pangangaipo kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamo kan saudan sa Calawag, San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana ang aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Calawag, San Felipe Market. Ang saudan sa Calawag, San Felipe Market yaon sa proposed Calawag, San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupa, Naga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Calawag, San Felipe Market. Hoy Besh, hindi ka mampalan sa Master Square Department Store nagsha-shopping pa more. Siyempre, Sisi. Kung ka ito hastangon yan, hindi kita sa urig. Master Square Department Store. Ay, true ka dyan, Besh. Nasa sentro lang pati. Mahiwas, fully air-conditioned, kompleto sa kabarato talaga ang gabos na items. Correct ka dyan, Sisi. Convenient na maray, kaya hayahay magbakal o mag-grocery. Lalo na ngunyan na holiday season. Master Square Department Store sells RTWs, shoes, school uniforms, infant wear, school and office supplies, sewing notions, religious items, books, sports and gym equipment, laboratory supplies, art supplies, assorted pens, novelties and albums, earrings and accessories, toys, houseware, text top section, and they also offer made-to-order balloons and gutting service. Master Square Department Store, established in 1988. Ini ang original. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, ganda
magandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa The MSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CBS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ang lokal na gobyerno kan Syudad nin Iriga sa panginginot ni Mayor Badil Yurobi Alfilor naglansar kan iContact Iriga City Contact Tracing Application tanganing madaling mainformaran ang sisaymanan nakiribanan kan sarong nagpositibo sa COVID-19. Ini para makontrol ang posibleng paglakop kan virus sa satuyang komunidad lalo na sa sadiritang pamilya. Please help us, please cooperate, and let us be one on this. Thank you very much po. Keep in touch, mag-iContact. Sa pagtunog ng kampana, magsisimbang gabi, buong pamilya magkasama, magkasalo sa Noche Buena. Galing sa CBS Supermart, inihanda ni nanay, Paskong anong saya sa CBS, murang-mura. Fruit cocktail na masarap, spaghetti nalalasa, hamon at queso di bola, kumpleto na silang lahat. Fried chicken at macaroni, maraming natutulungan. Cabral Bicolandia Supermart, baba ng presyo, tulong sa lahat. Cabral Bicolandia Supermart, bumabati ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Balik kita magatugang sa iba pang detalye sa lado lokal. 15 minutos na makalampas ang alas 6 din na pagkaga. Hinamon na sana ni Gerald Peña ang kampo ni Attorney Andy Rivero, incumbent municipal kagawad sa Banuangkan, Nagawa. Ang publiko na sanaan magtaoning desisyon kung sisay sa sendang duwa ang igwanin magayon na dangog sa tao o kaya man magayon na record. Sinabi ni Gerald Peña, siya haloy na nag-install sa Naga, nag-install sa Banuangkan San Jose, asinman sa presente nagtatrabaho nga bilang Chief of Staff ni Congressman Arnie Pentevilla. Nagluwas ang hamonay ni matapos na sindang duwa ni Attorney Andy Rivero ang magkasabatan sa estasyon kan na polis. Si Gerald Peña inapudan kan sa iyang kapwa staff na si Daryl Celebante. Sa report ni Celebante sa estasyon kan na pulis, sinasabing kanyaon siya sa munisipyo kan Goa o municipal building kan na Goa na igwaning inaayos na linya kan na internet kan bigla na sanang mag-abot ang incumbent municipal kagawad. Asin siya pinag-iinitan. Alagad kan dai makabilo na sabi ng konsyal, sikadan kanian sa iyang Toyota Avanza na kulay blue. Luman na siya nag-apod ni na pulis na kanisa ng ipablater asin hagadon an ayuda kan PNP sa ginigibong pangipit sa iya kan nasa binang konsyal. Kasabay kan sa iyang paghagad ning ayuda sa PNP, inapunan niya man ang sa iyang kaibanan na si Gerald Peña. Dumana na dagka hampangan ang naduwa sigon sa istorya ni Gerald Peña kan na siya mag-abot sa polis, tulos siyang binuntol kan incumbent kagawad. Asin dumana nagapoon ang sa indang day pagkakaintindihan. Uyan hamon ni Gerald Peña. Pero maray na kung maraman kang publiko, ako po baga bako man sarado ang sakuyang buhay, ang sakuyang pagkatao, bistado man po ako dito sa partido, lalo na dyan sa Naga.
gulpi po nakakamidbid yung sakuyang karakter. As in, siguro man, ito pong pigbabanggit nindang tao, si Kagawad Andy Rivero, gulpi man nakakabisto ang karakter niya. Bako magkapag-route po. Incidentally, ang ultimate judgment igdi, ang ultimate na paghusga kan mga tao, ano ba yan? So, karakter ning duwa. Correct. Si Andy Rivero as against me, as Gerald Peña, na may man po kitang ibang kinakasibutan mo niyan, mag-coordinate ka ng mga relief efforts ni Congressman Pentevilla. Yan, Rastanto, may connection sa bagay na yan. Pinaglinaw na mismo ni Gerald Peña na dagos na sindang nagkasampanin na kaso sa nasabi ng incumbent municipal Kagawad. Yan, tanganin siya ng mapatunayan asin ipahiling sa publiko na day dapat sinda apihon. Asin na day pwedeng magdanayan mga siring nagawi. Dagdag pa ni Gerald Peña na an sa indang kampo, lalo na ang kampo kan na Pentevilla, bistadong mahuyo asin mayo nil record na sinda ni nag-abuso. Alagad sa pagkakataong ini, kinakaipon ipaagi sa tamang proseso ang pagdepensa sa pagimangkan sa indang pagsangat ni na kaso. Nasa public service, expected mi na yan na pwede kaming router o i-capitalize ang mga nangraroute sa muya. Ang importante po, so sa muyang trabaho, dinadagos bilang, so sa mong pagkatao, di kayo mapa-affector dyan. Pero, kailan po kayo matugot na basta na kami turtumakan ng sa muyang lugar. So, yan po, it's a sort of a warning din. Pakiulay mo sa mga tao, kung nag-iisip ka mo ng dahin data sa muya, di kayo magpurpurbar din. Di man po kayo mapadaog sa ito. Eksakto ng 20 minutos mga tugang. Baka lampas ang alas 6 din na pagkaaga. Atan pakisimbagkan cellphone. Diba pang detalyes sa mga tugang sa lado lokal. Nagkapaluwas maning hinaing si Alkalde Marcel Pan kan banuang kan nagawa na kung pwede antig pa 500 na sakunin na bagas na halipa sa NFA na dapat na direktang mapadalagan sa mga local government unit o kaya man munisipyo digdi sa Camarines Sur na napektuhan ka na sunod-sunod na bagyo. Alagad sigon ki Arnie Pen o kaya man sigon ki Alcalde Marcel Pan, magisanang naggalaog sa eksena si Congressman Arnie Pentevilla ta uminapod mismo sa Administrator ka National Food Authority na kung pwede diretso ng itao ang 500 na sakunin na bagas sa mga munisipyo na may pagduda na galungkayo ang 500 na sakunin na bagas. Pwede pang maalamo sa asin mag-agi sa ibang tao bakon direkta sa local government unit. Iga sabi ni Alcalde Marcel Pan na ang tigpa 500 na sakunin na bagas na halis sa national government magiging dakulang tabang sa mga munisipyo lalo na sa Banuan, kan Goa, Camarines Sur. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Yang sa linya si Ernie Marpil. Ernie, please come in. Labi na sa 90% ang naibalik ang serbisyo kan elektrisidad sa coverage area kan Kasurikuan. Inambagan na pitawan doon ni Director Erwin Dilangco ang saro sa Director kan Kasurikuan na nagpahayag na iyan dito sa liman na Marikas asin man na stricto pagtrabaho kan mga lineman asin man mga tauhan kan Kasuriko uno. Masustante na kaya ning kwarta ang sinambit ng opisina. Naiguaning buffer stock o bagaman na preparadong kwarta na pamakal ni mga poste. Bago pa man na mag-Ulysses, nakapamakalan ng mga kontador, poste, wire, mga gamit na para maamay na maistakod ang mga linya ng elektrisidad sa coverage area kang Kasurikuan. Kung kaya ini ang tulos man ng trabaho kan mga lineman kan sinabit na kooperatiba. Sa banuanin limanan sa sakop niya sigun si Director Erwin Dilangco. Dito sana tulo na lang na barangay ang mayo pa ning kuryente alagad ng minal daw. Pwede makuryentihan na ni ulit
pigaharakot na ang mga makinarya, sagot ang mga materialis para itindog liwat ang mga poste. Yan na ito mga nasa coastal part ka na Banuan Liban araw kan tinalmod. Asin iba pa na barangay na yaon sa coastal ta dipisil maghilada ta magabat na mari ang poste. Masakiton na guyudon kanda mulan imbes. Kaya po ang pangiagi sa dagat tangan isa na may abot tuman sa tutudukan kan poste sa nabit na ni mga materialis. Or medyo kan bagay na ni, siguro gidi lang ko. Amay na bago pa maggapas ko, maliwanag na ana gabos na coverage area ka na Katsuri ko ono, lalo na kunya na December. Yan ang report ako sa Marfil. Gusto ko, okay ka. Salamat Ernie sa imong report na yan. Iba pa na detalye sa mga tugang sa lado lokal. Nakubanan ang mga taga-probinsya kan na Albay. Yan huli naman kan na biglang pag-abot ni Senator Manny Pacquiao kay banan sa iyang partner na si Boboy Hernandez. Si Boboy, Vice Mayor ngunyan sa Banuangkan na Pulangi sa Albay. Alagad siya dokot ki Senator Manny Pacquiao na siya ang nagtitraining ki Pacquiao. Asin kay iba-iba kung igwanin laban sa iba-ibang nasyon. Kana sugma si Manny Pacquiao apel kan mga food packs na ipinapanao. Bigla subot kaning binutbot an mahiwagang bag. Igwaning tiga pa 500, igwaning tiga 1,000. Kana gibuhon kanian sa iyang style na pinapapilan mga kakian, mga gorang, mga misis, mga bado sa sinibapang, mga nagaabang sa saya duman sa probinsya Canalbay. Nagkagulo ang bilog na Banuan, nagabos na sa iyang inaagihan. Alagad day pa nagtatapos dyan ang sa iyang paglibot digdi sa Bicol. Tangon niya na daw, mahihiling man siya sa sarong Banuan digdi sa Camarines Sur. Mananaw ni Podpac sa salibapan mga ayuda. Kadakol man na nagsasabi na kung sisay subot ang mga senador na nagbabalik-balik digdi sa Bicol, tangan isa nang magkataunin ayuda, iyo yan si mga may plano na magkakandidato sa papaaboton na presidential election. Enot nang napabalita na si Pacquiao, nagpamati na kung siya magdalagan na presidente, anon maging reaksyon kan na publiko. Tinisting niya na naman sa pagiging vice president kung ano naman ang reaksyon. Igwaning nagsasabi nagkaroon kayo mas halangkaw na bilang kan mga taong pabor na magkandidato na sana siyang vice president. Lalo pa na si Pacquiao daw sinasabing dihado sa mga inadalang kan kapwa niya mga senador na hiling na igwaman siya ng accomplishment asin an sa iyan mga argumento sa Senado mas malaman lalo na kung nagkakaigwanin mga hearing. Sa tiyan na udto, maabot si Senator Manny Pacquiao asin ini sinasabing sasabaton man sa Kapitolyo kasabay pa kan pagbisita kani sa iba pa mga Banuan digdi sa 2nd District kan probinsya nin Camarines Sur. Aksyon Barena sa OKFM. Sa lado na kita kang showbiz. Kadakula nagsusuporta sa lakdangon yan kan na magkakarelasyon na sinda Catherine Bernardo asinman Daniel Padilla. Ang duwa inot nang nag-anunsyo sa sendang Facebook page asinman personal account na gusto na nindang mag-aguman o maglaog sa trangkilong pagpapamilya. Malangan ita si Catherine Bernardo, kinaulay na kanian na sa iyang hilaw na panugangan na si Carl Estrada, asinman na Romel Padilla, na kaya nindang mag-solo, tayan pala na discover naan na magkailusyon
Iguana ning binakal na condominium unit sa Bonifacio Global City. Tapig adala na ninda kung paano mabuhay na mayuan sa indang mga magurang. May istorya ngani na inaadalan subot kan na magkarelasyon tasin na parehas mayo maning pagkaaram sa mga trabaho sa laog kan harong. Malat na kung nahihiling na bagong mata si Catherine Bernardo sa indang condominium unit sa Bonifacio Global City. Pero may subot kanin roskayan na buhok. Asin na minsan may mga pagkakataon na yaon pa ini sa luwas. Nag-aadal kung paano lutoon ang nasugok. Kung scrambled o kaya man sunny side up. Nag-testing na mag-sapna kung magiging malagtok o marugi. Nag-paritos ning abo sa kod sabay-sabay na naggigisa ning sardinas. Duwa, piga-uyunan man kan sindang mga tagahanga na pwede na sindang maglaog sa pagpapamilya. Nainot, parehas naman sindang makwarta. Sinda sanaan igwanin record na nagdilihin sa ning 800 million pesos ang duwang pelikula na sindang ginibo sa laog ning santaon. Kung kaya dahil na lamang sinda matios. Kung na sinda magkainaguman, halos mayo sindang magiging pinagkaiba sa mga showbiz couple na maugma, dahil nag-iariwal, asin matrangkilo ang pagbuhay. Arog ninda Richard Gomez, asin man Lucy Torres, asin man Agamolak sa kudman Charlene Gonzalez. Action Barera sa OKFM. Yan mga tugang. Ang mga nagbabagang informasyon, ngunyan pong aldaw nin Sabado, pizza 5 kan bulan nin Disyembre taon 2020. Talado Technical Jonathan Lopez. Ini po sa indong lingkod, si Ron Enon. Salamat kan sa indong pagantabay. Sa indong naantabayanan ang mga bareta sa Lado Nasyonal, Internasyonal, Karawat, Showbiz, Salud, asin negosyo, digdig sa mas pinakosog, mas pinahiwas, asin mas pinagayon na DZOK FM 97.5. Liwat madadangog Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Action Barera sa OKFM. Gusto ko, okay ka. Pork na pork pa more pag munggo ay may nor. Sa 5 pesos mo sarap ay more. Ang munggo ay malinam ng pa-more pag may real pork cubes na more. Sa 5 pesos mo sarap ay more. Pork na munggo with nor pork cubes. 5 pesos, SRP lang. Sumali at makisiya sa pinakamalaki, pinakabongga, pinag-uusapan at pinakaaabangang Christmas contest sa barangay. Saya ng Diwa ng Pasko S&D Giant Parol Making Contest. Bukas sa lahat ng mga barangay mula sa mga qualified organizations, barangay council,